Partoding ni ulaun pasaha sulang-sulang pahopu keluarga amang di papahan inang boru si hobing. Jongjong mahita salu. Mar hite-hite gowarni di bata ama. Dohok gowarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohok gowarni to di purbadian nama no palangi dohok tanoon. Di pasaur madamenatu to di tabe amen rak mahita mado di tangiang tai. Ali Yesus Tuhan nami bereng hami nadison. Pinar mahami rohami saluhu na nadison. Saya si roham dihami saya pangulu hamion. Amin. Marlas ni roha mahamu aliaka partigor di bagasa jahuba. Jala puji hamu maguarna nabadiai. Martang yang mahita. Ali di bata amanami. Mauliate mahu pasat tami tuho di siala basa-basam di ngulu nami. Lubuhi ma ditikion. Dan hapalang las ni roha nami. Ala di lion horo las ni roha di ruas ni huriam. Ima keluarga amang di papahan inang bursi hobing. Di namar sakap nasi dalau patu pahon ada naguk. Ima pasaha sulang-sulang pahopu diari sadarion. Upuk kahayu maulauno sadarion mardonga tangiang nang pujiat tuho. Asa homa na masu-masu jala patulusus salu una ulaunon bahai sangat di goarmung. Jalalas ni roha di nasida nang saluhut keluarga. Martang yang hami mangido di bagasan goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matu atas ya buke di nomor 560 sia ada sahat dua. Songon hatani debata patujulu ni jamita dan pesalmen 34 ayat 2 sahat tuonom asa tajahama secara responsoria. Pujioku majahoba sifat-sifat niari saitong ma pujion na di bagasan pamangaku. Dongani hamu ma'aho pasangapo jahoba. Rak mahita pati bulhon gowarnai. Sai manatap-natap nasida tu ibana. Jadi sihar ma pandalian nasida. Jalan aso tupa tarila bohi nasidai ido sahatna. Martua majolman atau mangyon hatani di bata. Jalan popsa. Amin. Tapuji Tuhan tasya buku di nomor 150 sia ayat sada sahat kedua.
Asini rohama dihamu dohot dame nasian amata debata. Dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot nasiat todi parbadia. Amin. Shalom. Horas ma dita saluhna. Di bagasan partikiano nakadamang dohot dainang. Ima dinalaho patupaun ni ruas ni huriani hakai jemaat persiapan marina. Keluarga Pak Paha Borusi Hobing Pasahaton Batu Sulang. Ima adat nagok nong nipodahon ni puta si jolo-jolo tubu. Ulima tutu mono tapuk kapar jolo di bagasan hatani di bata. Asa adong ojahan ni parsaura di bagasan sadarion. Ima natar surat di pesalmen 110 ayat 24 satu ayat 25. Songonom mahatan di bata di si tapai hutihut ma songon nang tarsurat di tata ibadah ta. Ariodo na jinadihon ni Jahoba marolopolop jala marlas ni roha mahita di si. Ia le Jahoba say manupak maho. Ia le Jahoba say homa mabahen majadi. Ido yang gosahat na. Sada huria hakai di sekitaran marina. Jala amang si Pak Pahanom mak salah satu huriata na merintis doh jemaat mula-mula ditongani bagas ni joro ni Tuhani. Jala nasida mana pertama dilayani huriata ulaun las ni rohak kasih songonon. Jalang giat matutu marhiti ulaunon la bertaba-taba maka pasu-pasu jalom muna tuari naneng roh. Di sona kadamang do denang buasa pala hatahorun nami songoni memang dangadong na marisuang na denggan na taula molope dia depan di joloma hurang dinggan jala hola tapuk katik ini pertanyaan apa muhai di jabu nasida topik doa na pinanggidon di nasida amang tolong tanya kok kamu naing patupahon ada nagok hami di bulasiaw ima panggiduan. Damang dainang na hinaholongan, ternyata hari tertentu naong tabuhuli, anggoso jolo tatangyakon, anggoso jolo tapasahat tu Jahoba, boy dudang denggan ujung na. Molo mga sahon pikiran, mga sahon gogo, mga sahon sinadonga kita. Jala odo nasay huingo sa tonga-tonga ni keluargaon. Daudo be. Pertikiani alinga dipangidohon na sidang ngoni asa ditanyakon dan inilah pondasi yang paling kuat di tengah-tengah keluarga ikut tanya kono donasa na taula dohot na naing taula dohot na tarencanahon jadi direncanahon na sidang ngoni jauh-jauh hari nunga tabuat di bagasa tangiang jala oddo noaing ariodo na jinadihon ni Jahoba. Jangan pola mengaluli tanggal cantik kita. Dan pola mengaluli ari nadenggan. Omma, ariodo dijadiho Jahoba. Dan dijadihon pikiran ni jolma. Dan dijadiho sakap-sakap ni jolma. Alai dijadihon Jahoba. Molo ariodo dijadiho Jahoba, marlas ni roha. Marolopolok ma hamudisi. Jadi kadamang dohok dainang. Molo sadarion di patupa ada nagok marulupuluk mak saluhuk na hasuh topak pahan marulupuluk mak hula-hula muna lubat turuan tugas si hobbing asa angkiat marhite ulau sadarion gak bisa ada ingoti-ingoti dihita barati HP nang petaon naro neng pamasu-masuon borukku mana yang nakokku saunari pasahato dotakka pangulani huria HP pasahato do huriai, pasahato do pungwani, wakkan do tuani pungwani. Tanya kok kamu amang dah, tanya kok kamu inang dah. Neng marhasohotan nama buruta tahun naro, marhasohotan nama anak kota tahun naro. Asa angkiat ari nong tabuhuli, ima ari na jinadihon ni Jahoba, bahen parulopo-lopo dihita. Gudang guta bagi amang inang, ngamen dekati hari ha. Sudat ulaun
Ngay booking catering, ngay booking gedung, ay booking musik dohok parendena, ay booking parsalon, asaboy rojam 2 tujuh guna. Alay buhano ujung na. Molo di luas si polisi marhura jadi si adong parsolan nageleng boy gabi balga. Yakin mahita laho para din ulaw noon. Adong do aka siya lupakan ate ito. Adong do kan? Adong do parukilon. Adong do aka diskusi. Jala di sino neng masu si polisi asa sudat asa mailahamu. Alay alanung nga tapasahat itu Jehovah ariodo na dijadiho Jehovah bahin parulupolupon di tonga-tonga ni keluarga muna. Amin. Ikom marulupulup. Ikom maras ni roha. Ate na buru. Ibigiro kan? Ikom maras ni roha kan? Ini dotong. Ya. Nang pe nga luntur sa saki marsugot anggo lupulup mikon tetak do gugu kan? Ikom kuat. Nga di pahima pigaliling ison ya jala odok kadamang doho dainang idok kodison iya le Jehovah say manupa maho ikom manupa do Jehovah di bagasan sadarion dang hepeng ditupaki dang sere dang perak itupaki ma dihamulas ni rohan ng ulupulup iturbaga baik kamu tak keraja parhatai ikuning ngoton nahamot tong memang tadado si wahyu musikon nung parada bah innaman nung ya tadado nga sude marga di bereng ibana na marpestai sa sude tradisi ay asing do parsamosir asing parhubang asing partapanulya ka budayana alay di rakku mimana do sude marulupul sude naroy ikko ni dotong jidang adong na marungutungo mula siya non dana na magodang satu nama tua marlas ni roha alaniaha manupa do Jehovah di bagasan ulaw cadariong. Iya le Jehovah say homa mambahim majadi. Ahado gay majadi di son. Puji Tuhan. Mulu dihagabion nung ngailir de batabe di hamu. Ahado pinahumurang. Jalaido ulina. Molo parhuria dohitai koparadat. Molo paradat dohitai koparhuria. Jala omma luar biasa na. Rodo hamu madapot tokuriai. Ada orang semulai pestai amang joli buka huria manian. Itu yang luar biasa. Ala dirajumi hamudo namanupa do Jehovah sian na mulai dirangrangi hamu ulaw non ubayin na di pasahat tamu tu Jehovah marhite parsaura non. Jala omma tangyang tatutu. Siya tonga-tonga ni huria bereng omma torok sobiga jemak tay ale hampir rodo sudi. Ala memang 10 kakado behami di Marina. Adong opak huria na holayani hami. 10 kakama ya. Nasida madisi sada teh. 10 na loja do sude, salah satu na loja tong madoh nasida. Mangarado jaka pelayanani. Aledang situ ado pe, enang binoto haduan, kan? Las dorhamu nak kamanginang. Pak pahar las dorhamu na moli situ amangon. Edo, las do manang mohop. Las do hati, tutung mohop rohamu na, kan? Salah satu hati kan? Alang binoto diket dope. Hutung gay mabir na sidan non, kan? Tabereng majo. Sadarion di jadi Jehovah do kami las ni roha roakan ni tang muna. Sian huriat tapero. Anon maret Indonesia da saya jamita. Mula hurang baga pe manginang suarana, wah masa 10 kakak do pe kan? Dok kamu ma ima suara na umuli bagi hami songo suara ni suruh-suruan. Bagi hamu ma nilai ni edenai. Ya, mulai rekam menang pola toreser di Facebook ate, ano dicagi kan? Ali mulai rabaga do berekamu rekap pinam majo, mulu baga do di posting ma, kan? Baik mai torum se keterangan na, jematon na baru buka, indah motong. Unang ibuli netizen non, ngana songoni rekamu se indah kan? Ali na pasti akan diusahakan yang terbaik, ya? Nggak minum lemon naki kamu wado, dang gobe, oh mulai sanom non. Minum sedor ya. Nah, kadang doh dainang ariodo dijadi Jehovah. Jadi songonon. Menilai ulaw ni jol macam doh hita. Saya dong kudu nahumurang. Ay di dah inna kan una dong nasongoni. Ingot tamu ulaw muna, waja ko na.
akan okya marulaw. Naneng marulaw kaduan belajar. Dang adong dope hubering ulaw ni alabata sikot nang kapala 80%. Serong kuna hurang. Unang masih cakak kita namangin nang da, unang masih rehean, masih tiroan, masih tangyangan. Unang adong madokon, idia dodah. Ya lama tok kasongoni. Dang adong diajar no putas julu-julu tubuh songoni, rehe ada di dongamu dangin na. Dang adong idokon huria songoni hatan itu hatta. Molo merlo dongamu adong nahumurang icaki da dangin na. Alai adong nahumurang tiroi, sosoi, paingo. Husipuk kamu tu raja perhatai. Adong nakin nahurang bah amang raja nami innahamu kan. Unang ipahata-hata. Molo pagajang-gajang ko pasay, jepigan ayo say. Husipuk kamu olo doi. Amang, unang pola bek kamu walu pasay. Opak pe asal mari pola innahamu. Unang isak kau makatai. Jam sia say inna kan. Asiru ha parhatai. Hamu jo parhata jo inna musih manok kan. Iko sudi dotong sudi. Ya. Parjami tapi udah songoni. Gajang-gajang tahun inna kan. Pos marohamun nang sa jom nayon. Aryondo dijadi Jehovah. Marolopolop jala marlas ni roha mahamu disi. Di bawah ini marlas ni roha mahita sonari. Anon arian. Anon botari. Saat tuna mula tujabut tabe. Ikon marlas ni roha sudi. Unang adong nama rungut-ungut. Masih tangyangan. Alanyaha ala sadarion. Tupakan ni Jehovah mahita. Hamu na marulaw. Dohot aka nanyotang muna. Tupakan ni Jehovah malas ni roha. Jala anggiat. Las ni roha matutu. Jala om muna. Nang soni keluarga pe. Narosyak kuta. Nadong di batamon. Sahat tamu di hutaon. Las roha nami mamerek kamu. Las roha muna mamerek kami. Bamolutu mula pehaduan. Las roha muna meninggal hop batamon. Nang pinang sangat tu Singapura tu Malaysia. Nong sahak may. Kan? Las maroha muna tong sahak di huta. Hatu buam muna. Di banyak kadamang dohok dainang. Lem tarpasu-pasu ma. Lain nami siapa pahan. Boru si hobing. Tarpasu-pasu na ngakayan akon na pinalumenu Jehovah. Gabi ma nani ula muna. Sinura kapah-pahanan. Jala sukses akka parkarijuan. Danak na pinalumenu de matape. Gabi anak na biar mida Jehovah. Ngahuberek kami di wakamu tuhuria. Anggiat matutu. Haduan akka sibuan goar. Dakola di keluarga. Alay di punguan ni marga. Di huria nang di negara taun. Tuhan mana manupak pasu-pasu na di bagasa sadarion. Jala mabay majadi. Ulaun lasni roha. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan Jehovah de batan nami. Mauliate ma Tuhan di pasahat kami tuho. Dinaong dilahoko ari nauli. Ari na denggan. Di hasuhuton pakpahan nang songoni lubat turua si hobing Tuhan. Dinalaho patupahon. Ada nagok keluarga ni amanami. Pakpahan boros si hobing. Pos marohanami Tuhan. Nasa naong disakapi nasida. Mardalam may tulos tulong mo ni roham. Homa Tuhan nama ni Roy. Mamasu-masu. Akka Raja Parahata. Asang giat sa luhuk na Tuhan. Uli jala une ulaw sa daryo di uluhon nasida. Daoma akka panggugay. Daoma katahini sibolis. Mian matoddim. Tod dihadameoni di tonga-tonga ni ingananon. Asa molorohami di bagasan las ni roha. Mulak pehamian non di botari. Toktong ma marulupulup. Jala marlas ni roha. Mauliate ma dihole Tuhan. Hatam na kubegi hami. Gabi jamitan na mangulu may di tonga-tonga ni punguanon. Di tonga-tonga ni keluarga. Nang diganup akka na tumangihosa. Pinuji pinasangap maho ale Jehovah de batang. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martangnya kami tu adopamu oloi mahami. Amin. Pinasa mapertikiat Tuhan kay jemaat persiapan marina. Pura
Tapi jima Tuhan tas ya bukan nomor 754 ya ada saro duduk na laos tapasa ma beliata. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni pasu-pasu do silihon-lihon ro di akadingkan bahasa na mauliutus. Mauliate mahu sobaho kami tuho ala di pasu-pasu hodo ngulu nami. Upasahatami matuho diri nami nang sian na nilihon mi tuhami. Say jalo may gabi pilihan na husus di depanmu. Asimaroham say pasu-pasu ma pilihan na hupasahatami tuho. Asa ho parhasya kami ilo pati bulu karajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim na badiyay. Asalam patarhui da jalahu boto hami godang ni selehon-lehom mo di hami. Saya jari mahami asalam girgir hami madok maulihan di tuho. Uhut pasahaton pilihan nami dalalau pasangapok ko. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangido di tangiang hatopatay. Ale ama nami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion sanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hutu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horna punah harajao. Dohot hagogoon. Ro di hasangapon saliling nililing na. Amen marlas ni roha mahamutok tong di baga sa tuhani. Jalo hamu mapasu-pasu sa tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu. Di sodak ke Tuhan de batama bohina tuhamu jala say asima rohana midahamu. Di dopak ke Tuhan de batama bohina tuhamu. Jala di pasaor madamena tutod dimuna. Amen.
Shalom ma dita saluna. Pinasahap ma tu hasuton.